tempat berbagi tawa dan canda, tempat berbagi rasa yang ada. Menjalin persatuan Indonesia, menghasilkan karya anak bangsa. Saat perbedaan menjadi berbagi rasa yang ada. YNCI selalu ada cerita di sini. Saat perbedaan menjadi ada cerita di sini, tempat berbagi rasa yang ada. YNCI selalu ada cerita di sini. Saat perbedaan